gushima ko nari maze iminsi ngwaye akabutse mu ibere ako kantu kamfashe ukonye ntacyari abantu bose barandangira ikintu noshira ko bimaze kwanka umuvyeyi wanje pasiteri ndaza ngaha aransenge aheze kurusengera niho ndagagaza ibintu byose arambwira ati tugende kwa muganga arambwira ko ari ibitero maze gushika muhira nararandarira nkirwa ndarira mubimaze kugera ngaho umuvyeyi wanje yarambaye hafi aragerageza ibyo abantu bose bamurangira biranga dimashe niho batanze umunyu barahunzana muhira baze kushikana muhira ndawunwa ubundi ndasiga bukeye kuwa mbere niho cyagihute cyaciye kimena ariko ndashima Imana ndashima umuvyeyi wanje pasiteri yasenge n'umuvyeyi wanje yambaye hafi Yesu amwongere umugisha Yesu amwongere amavuta n'abaririmbyi bambaye hafi bakaza kusanga muri bakandaba Yesu amwongere amavuta. Amen. Haleluya. Nanje magaze nshimira Imana Yesu arakabona apfuye iyo adapfuye umunsi simba ndiho kabisa. Ndagushimiye pe. magaze nshimira Yesu ikintu yankoreye ku munsi wa Mungu. Urubuto naragerageje biranka ndafata umunyu biranka je nafashwe ikintu kuwa mbere wiyo ndwi yahera duca tuja ku ruhimbi ico kintu kiza mu mutima kiramfata nkaza n'umengana urushinge bariko barazigura mu gisebe kibabaye cyane umutware wanje ansengeye bigaca biza mw'izosi kuwa gatatu biranka ko nza muri repetition kuwa kane ngira nje muri serire biranka muga ndina ndagenda baransengera ariko uko basenga biva abijaha biranka ariko nshima Yesu kubera ko yemeye gupfa ku munsi wa Mungu. Umutware wanje yarambariye ati inana tuko bigenda kose ndakwandaze tugende kare usenge ucubonana na pasiteri. Ndamubwira ati ntibikunda ko ngora umukozi w'Imana nanje ndasenga ku mbaraga zijya mbaraga ziwe nanje Imana no munsi irazinshiramo ntaha nkize. Dushitse ngaha duhejeje uruhimbi nagiye numva ku mutima ntimvye umenga n'ikibarafu banshizeko. Nshima Yesu cyane rero ko waciyukira amaraso ya Yesu yaciye amukiza. Niko gituma bavuga iryo jambo kabisa. Mbega umuti. Yesu nashimwe. Amen. Shimye Imana ko mpagaze mu ngoro yayo uyu munsi kuko nari kuba ndi mu gasho izisa. Ejo mw'ijoro mu masaa moya nari mpagaze ku barabara impande y'aho ndangurira imbere duhagararanye n'ubundi mama tugo turatera inkuru haca haza imborerwa. Iyo mborerwa igenda iratembagara ishitse ikiduhagarara hagati. Iduhagaze hagati iguma ivuga ngo tugenda basorore twese turanuma tuvuga ati nitwanuma aca maramara agenda. Kumbure ntiyagenda niho yatabona tutavuze acazana umunwa ngaje kunsoma hamata ndamusugumye kumbe hari imodoka yari kiraza atayibomako cyo shimye Imana no kataco yabaye kuko hari mw'ipave yari guhava ingorane nanje zitanshikira. Imana ko yahabaye ko ataguye mu modoka ngo cimugonga. Imana ishimwe yadinza. Shetani yari yagusabye ariko yaratsinzwe mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe kandi ngomba shime kwa za mbuto jewe barampaye imbuto ndazitwaye nshitse muhira cyafata urubuto rumwe ndarushira ahantu mbika impuzu ndavuga wa Mana we jewe ubuhuzu bwashaje bwaboze ntagira n'umugabo azingurira ndabwanse shaka urubuto ruzanira impuzu nziza kandi nziza. Ubu rero ndashima Imana yaranyambitse ntakoze icyaha kandi atari umugabo azinguriye. Nukuri impuzu ntigeze nambara ndi kumwe n'umugabo ubu ndazambara. Imana ishimwe. Dutane urubuto rw'umugisha kandi rucaruzana ibintu. Yesu nashimwe cyane. Yesu ngashimira Imana kubitangaza yankoreye ariko gute twije yankoreye bisemwo bibiri cyangwa gushimira Imana. Je batameza renga 6 kwa ikuguru ndashobora kutuza ukuguru naragiye mu bitaro bitandukanye warageze ahantu handugika muri Kenya
ariko naraje ngaho ariko wa kabiri pasiteri ndagenda ndamubwira ikibazo mfise arambwira ati ndaguhaye iminsi 3 ku wa kabiri no ku wa gatatu no ku wa gatanu uzoza ushinga intahe ariko ku wa Mungu narumvise umenga nakize ndanga gushinga intahe ndibutse ijambo yavuze ati tuzushinga intahe tumvise ko byagenze neza urenda shimira Imana mu buguru kwakize imisonga yarimo yose yavuye amen. ngira kabiri haraje umusonga ngaho mu mutima niyeza nkiruka nkiceka nasura kwinyagaza wakomba kunyica ariko ndashimira Imana umusonga wose warakize Yesu nashimye cyane Amen. Erega ubundi warageze muri Kenya nahanyene naho bari bakurungitse haleluya aho bazorungika muri Kenya no muri Yende baze hano